Чиновниксем республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене тунӑ ҫӗрте ӗҫ-хӗл еплерех пынине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Хальхинче Шупашкар депутачӗсем Соляное тата Кувшинка микрорайонсенчи лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Унта садиксем ҫӗкленеҫҫӗ, подрядчиксем хальлӗхе вӑхӑтпа ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, анчах укҫа-тенкӗ енчен чӑрмавлӑ. Соляное микрорайонти ача сачӗн никӗсне ҫулла хывнӑ. Тӑватӑ уйӑхра виҫӗ хутлӑ ҫурт ӳссе ларнӑ. Садикре 220 ача вырнаҫмалӑх вунӑ ушкӑн пулӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем ӑна хута ярасса тем пекех кӗтеҫҫӗ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ӗҫӗн 70 процентне тунӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ кӗртсе шалти ӗҫсене пуҫласшӑн. 2019 ҫулти ҫӗртме уйӑхӗнче пӗчӗккисене йышӑнма хатӗр пулмалла ҫуртӑн. Подрядчик шанчӑклӑ, кунта ӑшӑ пӑрӑхӗсем илсе ҫитерессипе сиксе тухнӑ чӑрмавсем ҫеҫ кӑштах ура хунӑ. Апла пулин те ӗҫе хӑй вӑйӗпе пуҫланӑскер сӑмахне тытасса шанаҫҫӗ депутатсем. Кувшинка микрорайонти объекта та строительсем хӑйсен укҫи-тенкипе тума пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗнче ӗҫ пуҫланнӑ кунта. Килӗшӳ хакӗ 140 миллион тенкӗ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ – федераци субсидийӗ. Подрядчик хӑйӗн укҫипе темиҫе миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ, анчах ҫак укҫана тавӑрса парасса чылайранпа кӗтет. Депутатсем ыйтӑва ҫак кунсенче татса пама шантарчӗҫ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те ӗҫ чарӑнса ларман. Садике ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗнче хута ямалла. Депутатсем хулара ҫӗкленекен тепӗр сакӑр садике ҫитсе курма палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ учрежденисене хута ярсан 2019 ҫулта икӗ ҫултан аслӑрах ачасене вырӑнпа тивӗҫтерсе ҫитерӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак кун чиновниксем хулара пурӑнакансем кӑмӑлсӑрланнипе Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи иккӗлентерекен ҫурт патне ҫитрӗҫ. Тӗрӗссипе ҫак ҫӗрӗн пӗр пайӗ усламҫӑсем валли, тепри автотранспорт лартмалли вырӑн пулмалла. Анчах 60 тӑваткал метр ҫӗре хӑйне кирлӗ пек усӑ курас текен тупӑннӑ. Ҫавӑн пирки пирӗн управлени муниципальный контролӗ хатӗрленӗ хутсем, хутсене янӑ управлени Росреестрна, по Чувашской Республики, Чӑваш Республикин ӗҫлекен управленине Росреестра. Росреестр хӑйӗн хушӑнӑвӗпе ҫак Петросяна ответ тыттарнӑ, штраф панӑ вун виҫӗ пин те 580 тенкӗ. Тата тепӗр хут тухсан, тата прокуратура Московский район прокуратурипе тепӗр хут килсе кунта пирӗн специалистсем, вара унта вӗсем тупнӑ строительство ӗҫӗпе йӑнӑшсем, тоже материалсем формировать туса янӑ Минстроя. Ҫывӑх вӑхӑтра экспертиза ирттерсе хула администрацийӗн муниципаллӑ тӗрӗслев управленийӗ ҫак ӗҫе суда парӗ. Петров урамӗнче ҫурта тӑвасси вӑраха кайни те депутатсене вырӑна ҫитсе тӗрӗслеме хистерӗ. 2017-мӗш ҫулти раштав уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарнӑ ӑна. Анчах халӗ те вӗҫлемен. Подрядчик ҫитес раштав уйӑхӗнче ҫурта хута яма сӑмах пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Михаил Солин.